إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الناس», хӀай нах, «أنتم الفقراء إلى الله», шу а Шега хьашт хилла ду шуна. «والله هو الغني الحميد», амма Ша кхачаме верг ву Ша, цхьаьнгге хьашт верг вац Ша. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш кхачаме верг ву Ша, амма шу Шен лайш, Шен халкъ Шега хьашт хилла ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد». Шена лаахь, шу дерриш а дӀа а даьккхина кху лаьтта букъа тӀера, кхин халкъ кхуллур ду Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وما ذلك على الله بعزيز». Шена хала дац шуна иза. Шена и хала а ма дац, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шу дӀа а даьхна, шун метта кхин халкъ кхолла, Шена хала ма дац. Шу Шега хьашт хилла ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «والله الغني», Ша кхачаме верг ву Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وأنتم الفقراء», амма шу хьашт хилла ду. Шу хьашт хилла Шега. Амма Ша кхачаме верг ву. «وإن تتولوا», нагахь шу Шех дӀадерзахь, Шена муьтӀахь хилла шу дӀадерзахь, «يستبدل قوما غيركم», Ша шун метта кхин халкъ кхуллур ду Ша. «ثم لا يكونوا أمثالكم», тӀаккха уьш шух тера хир бац шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Шех дӀабоьрзучарна мел кхерам бу иза. Оцу веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала Шена муьтӀахь хиллачарах дойла вай. Баккъала Дела цхьаъ вина хила болуш болу, баккъала хьакъ ийман диллина хила болуш болчеран хьал муха хила деза хьуна аьлча, хьайгахь мел ницкъ балахь, хьайгахь мел хьал далахь, дуьненан белхехь ма чӀогӀа дӀанисвелла валахь, хьайна хьалха, тӀехьа мел боккха бӀа балахь а, хьо АллахӀ Деле хьашт вуй хууш хила везаш ву бусалба стаг. Шегахь ницкъ боций, ницкъ АллахӀ Делехь буй хууш, Ша дерриге хьал карахь долуш верг АллахӀ вуй хууш, оцу АллахӀна хьалха хьаставелла хила везаш ву, Дала кхоьллина хила волуш ву хӀора лай цхьа а юкъара ваккхар доцуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла дийцина хьадис ду-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала боху тӀаккха къудсий долчу хьадисангахь: «يا عبادي», хӀай Шен лайш, «إني حرمت الظلم على نفسي», Ша зулам деш вац Ша. Шен лайшна зулам деш вац Ша, Шен халкъана зулам деш вац Ша. Ша шуна хьарам до шуна, «وجعلته بينكم محرما», и зулам дар вовшах харцо яр, вовшах зулам дар Ша шуна хьарам до шуна. Шуна ца магадо Ша шуна иза. «فلا تظالموا», вовшах зуламаш ма делаш. Вовшах зуламаш ма делаш. «يا عبادي», ай Сан лайш, «كلكم ضال إلا من هديته», шу хӀора тилла ву шуна, Ша нисвинарг воцург. «فاستهدوني أهدكم». Шаьш нийса новкъа тӀе дахахьара бохуш, ялсаманен чу боьду некъа тӀе даха бохуш, Шега дехалашний, тӀаккха Ша шу нийса новкъа тӀе догӀур ду шуна. Хьо нийса новкъа тӀе валар АллахӀ Делан карахь ду. АллахӀ Дала шена тавфикъ ца делларг дакъаза волу. Цундела Делан лай даиманна: «Я АллахӀ Дела, нийса новкъа тӀе ваккхахьа со, اهدنا الصراط المستقيم». Я АллахӀ, хӀора ламазангахь, фатихьангахь дӀабохуш ма ду вай: «Я АллахӀ, нийса новкъа тӀе дахахьара тхо», бохуш. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Хьо нийса новкъа тӀе ваккха бохуш Шега дехалахьаний, тӀаккха Ша хьо нисвийр ву хьуна». «يا عبادي», ай Сан лайш, «كلكم جائع إلا من أطعمته». Шу хӀора меца ву шуна, Ша вузийнарг воцург. Ша ца вузвахь, хьо вузо вац хьуна цхьа а, Ша ца лахь, хьуна ризкъ дала вац хьуна цхьа а. «فاستطعموني أطعمكم». Шегара деха и ризкъ, Ша шу дузор ду шуна, шуна и ризкъ лур ду Ша. И ризкъ Шен карахь хилар хьагайти сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нисвар шегахь дуй хьагайти АллахӀ Дала. Зулам дар шена а ца дезарх тера вайна хьарам ди АллахӀ Дала. Юха боху АллахӀ Дала: «يا عبادي», ай сан лайш. «كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم». Шу хӀора а верзина ву шуна. Ша шена духар делларг воцург, шегара дехалашна и духар ша дӀахьулдийр ду шу боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «يا عبادي», ай сан лайш. «إنكم تخطئون بالليل والنهار». Денахь, буса гӀалаташ ду аша. Денахь, буса къинош летош ду шу. «وأنا أغفر الذنوب جميعا». Аша а шу дерриге къинош гечдеш Ӏаш ву ша. «فاستغفروني», шега гечдан деха, «أغفر لكم», ша гечдийр ду шуна. «يا عبادي», ай сан лайш, «إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني». Шена зен дан мел чӀогӀа шу гӀиртича а, шена цхьана хӀуманца шуна зен далур дац шуна. «ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني». Шена цхьана хӀуманца пайда а балур бац шуна. Шу кара хӀумма а дац, ша кхачаме верг ву. Шена шуьгара хӀумма а оьшуш дац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم», шу дерриш а хьа а гулделла, дуьххьара дуьйна тӀаьххьалц ша дерриге халкъ хьа а гулделла, адам, жин, шу дерриге хьа а гулделла, шу дерриш а хилча а боху, шуна юкъехь уггар Делах, уггар шех чӀогӀа кхоьруш хила волчун долчу кепара шу массеран а ийманаш хилча а, хьовсийша, хӀокху лаьтта букъа тӀе мел даьлла долу шу адам, жин, шу дерриш а, адамашна, жинашна шу уггар Делах кхоьруш хила волуш волу стаг а хьа а ваьккхина, цуьнгахь долчу кепара ийман шуьга массаьргахь хилча а, «ما زاد في ملكي شيئا», шен мулкехь цхьа а цо совдоккхуш хӀума дац шуна. Шу дерриш а иштта хьа а гулделла, шу ша дерриш а, шуна юккъехь шу адамаш, шу жинаш а, шуна юккъехь хилла волуш ву уггар Ӏеса верг. Оцу кепара шу дерриге а Ӏеса хилча а, аша шуна шена дан цхьа а зен дац шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цхьа а аша шуна шена дан зен дац шуна. «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم». Шу дерриге а адам, шу дерриге а жинаш хьа а гулделла, ша дерриш а цхьана аренга дӀа а хӀиттийна, «فسألوني». ХӀораммо аша, шайна лаьа-лаьарг аша дехча а, шайна деза-дезарг аша дехча а, «ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر». Шегахь долуш долчу хӀуманах аша эшам бийр бацара шуна боху, хӀорда чу маха Ӏоьттина, аса хьалабаьккхина, аса махано, аса хӀордана бина болу эшам, оццул эшам бийр бацара аша шена. Оццул а, тӀаккха аша мел чӀогӀа шега дехарх шуна хила эшам бац шуна. Ай шен лайш, «إنما هي أعمالكم أحصيها لكم», баккъала, ша аша дина хила долуш долу Ӏибадат, и дӀаяздойуш ву шуна ша. Оцу Ӏибадатан царна шуна шу хьакъ долу бекхам дӀабийр болуш ву шуна ша. «فمن وجد خيرا فليحمد الله». Дуьнен чохь ша къахьегар бахьана долуш, ша дина хила долуш долу Ӏибадат, Ӏамал, Ӏибадат, шен дехча жоьжахатен кӀелхьара а даьккхина, ша ялсаманен чу дигна верг, и боккха шена кхана эхартахь карон болчо хастам бо-кх цо, шена хастам бойла-кх цо баха. «ومن وجد غير ذلك», амма и доцург, дуьнен чохь Ӏеса леларца, дуьнен чохь шен луъ-луъург леладарца, шен некъ, шена тӀе богӀу некъ Ӏадда а битина, шен дегӀе хьа а ваьлла, шен дегӀан лаамашка хьа а ваьлла, дӀалелла хила волуш волчо, «فلا يلومن إلا نفسه», оцу денахь ша дакъаза ваьллачу хенахь, оцу денахь ша жоьжахатен чу воьдучу хенахь, оцу денахь цхьа декъала хилалаш ялсаманен чу велхаш волуш, ша дакъаза ваьллачу хенахь шен дегӀан бен бехк ма буьллийла-кх цо. Шен дегӀан бен бехк ма буьллийла цо оцу денахь баха, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела, хӀай бусалба вежарий, яккхахь ялсамане ю-кх вай хьоьжуш Ӏаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамане охӀланах дойла вай. Дела реза волу хила долуш долу белхаш схьаэцар, Дела реза воцу белхаш Ӏаддитар, Делан дозанаш лардар, шарӀо ма-бохху, Къуръано, суннато ма-бохху, дӀагӀахь, ялсамане ю-кх вайн. АллахӀ Дала тахана вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадаташций, вай деш хила долуш долу дика белхашций, кхин къагош, кхин хазъеш лаьтташ вай ялсамане ю шуна. Амма Дела вицвина, вай дегӀан ламаш тӀаьхьа а даьзна, Къуръан, суннат Ӏадда а дитина, иблисан некъа тӀаьхьа а даьзна вай дӀадоьлхахь, жоьжахате лаьтташ ю шуна. Кхоьллина ю и шиъ, ялсамане, жоьжахате кхолла а кхоьллина лаьтташ ю дуккха а хьалха. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин кӀелхьардохийла вай. КӀезиг хӀума дац иза, ирча хӀума ду иза, Доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. И жоьжахати хьахийначу хенахь, баккъала ийманаш долуш болу нах боьлхуш, оцу жоьжахатенах кхоьруш. Ялсамани хьахийначу хенахь, и ялсамани тӀех дукха езарна, цуьнан шовкъе хилла, тӀаккха а боьлхуш хьал ду иза. Тахана вайн бӀаьрг хи ца далар, вай къинош дукха летадар бахьана долуш, вай дегнаш дакъадалар ду, ай бусалба вежарий. ДӀадуьйцушехь, Делан элчано хӀара боху шуна, варийлашний, хӀара делашний, хӀара хьарам ду шуна, хӀара бохам ма белашний, зуламаш ма делашний, кхидерг ма леладелашний, процент ма лелаелашний бохушехь, тӀаьхьа де ду вай наха лелориг. Оцу везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Нисвар АллахӀ Делехь ду. Вай мел чӀогӀа мах хьаькхчи, вай мел чӀогӀа дийцичи, мел чӀогӀа хьехамаш бичи, мел даккхий дийцарш дичи а, вай нисдийр верг а АллахӀ Дела бен вац. Цундела АллахӀ Дала боху кху хьадисангахь, шегара шайн нийса новкъа тӀе дагӀа бохуш, шега дегӀалашний, шу нисден верг ша цхьаъ ву шуна. Ша ца нисвинарг ша верриге а тилар чохь ву шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса новкъа тӀе догӀийла вай. Хууш хила веза лай, ша Деле хьашт вуй. Шен жима чу са деанчу хенахь, шен кара цхьа хӀума деанчу хенахь, шена тӀехь цхьа бӀе хӀоьттинчу хенахь Ӏехавала ца веза, АллахӀ Дела лай. Ша даиманна а оцу АллахӀ Деле хьашт вуй хууш хила веза иза. Шегахь хӀумма а доций, шен карахь хӀумма а доций, шегахь долуш долу хӀума АллахӀ Делера дуй хууш хила веза иза. «وما بكم من نعمة فمن الله». Дуй хьоьгахь диканаш, дуй хьоьгахь хьал, буй хьоьгахь аьтто, и АллахӀ Делера бу хьуна, ма хьехалолахьний. АллахӀ Делера бен хьоьга цхьа хӀума дац хьуна. Комаьрша хилалахьний, къинхетаме хилалахьний, зулам ца деш хилалахьний. ХӀунда аьлча хьо иштта дӀавоьдахь, АллахӀ Дала и ниӀматаш хьоьгахь латтор ду хьуна. Нагахь санна ца воьде хьо, Ӏеса воле хьо, зуламан тӀе воле хьо, и АллахӀ Дала и хьал хьоьгара схьа а эцна, кхечуьнга кховдор ду хьуна, кхиниг зуьйр ву хьо, зийна веле хьо. Хьо мила ву хаийте ахь, хьо стенан хьакъ ву хаийта ахь тӀаккха. Везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Йоккха экзаменехь ду вай хӀокху дуьнен чохь. АллахӀ Дала чӀогӀа зуьйш ду вай, бусалба вежарий. Денахь, буса, массо а заманахь АллахӀ Дала зуьйш дай вай. Вайх ялсамане чу ван хьакъ мила ву хьажархьама, оцу везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Оцу АллахӀ Деле хьо хьашт хилар бохуш хила долуш долу хӀума, и хьан кийда, и дӀанисда, оцу хӀуманца дӀанисво хьуна хӀун оьшу хьуна аьлча, уггаре хьалха и везий сийлахь хилла волуш волу АллахӀ Дела, цуьнан возал, цуьнан сийлалла. ХӀара ша дерриге халкъ кхоьллина, хӀара Ӏаламаш, хӀара дуьне, хӀара стигланаш, хӀара малх, хӀара зедарш, хӀара дерриг низам лелош верг АллахӀ Дела вуй хууш, и тӀех сийлахь вуй хууш хьуна хилар ду хьуна. Оцу хӀуманга хьо сов мел волу, и АллахӀ Дела вовзаре хьо сов мел волу, хьуна хаьа хьуна, хьо АллахӀ Деле моццул хьашт хилла ву. Хьайн кара хӀумма доций хаьа хьуна. Цхьаъ и ду, шолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна, хьо моццул заьӀап ву хьуна хаар. Цхьаволчун ша вуьзчу хенахь, ша дика хиъна мел, дика рицкъ диъчу хенахь, и дерриге хьал шегахь ду ма-тта, ца моьтту. Хьан дегӀахь лелаш хила долуш долу эзар-эзар миллиардашкахь долуш долу низамаш лелош волу АллахӀ Дала цхьанхьа цхьа низам хада ма диннахь велла ма ву хьо. Хьан кара хӀумма дац, хьоьгахь цхьа а ницкъ бац, хьоьгахь цхьа а хьал дац. Хьайгахь хӀун ду, хьо моццул гӀийла хӀума ю хьуна хиъча, хьо моццул гӀийла хӀума ю, АллахӀ Дала хьо стенах кхоьллина ву, ахь ойла ма йиннехь, тӀаккха а хьуна хьайгахь кара хӀума а доций, хьо хӀумма а йоций. «وخلق الإنسان ضعيفا». Ша заьӀап кхоьллина ма боху АллахӀ Дала адам. Цундела ша заьӀап вуй, шен йина чу са деш хьера ца валар, ша цхьа гӀийла хӀума юй хууш хуьлий, тӀаккха иза, и АллахӀ Деле ша хьашт хилар бохуш хила долуш долу хӀума шен дегӀехь дӀанисдо цо. Со ма ву Деле хьашт аьлла, алийша хьенан ю. Хьо Деле хьашт вуй хууш, Далла хьалха нисвелла, хьайн хьал нисдина хила волуш волчунна белгалонаш ю. Хьалхара билгало хӀун ю хьуна иза аьлча, «غاية الذل لله تعالى مع غاية الحب». Чекхо йоцуш АллахӀ Далла хьалха хьо хьаставелла хилар, чекхо йоцуш АллахӀ Дела хьуна везаш хилар цхьа билгало ю хьуна. ШолгӀа билгало хӀун ю? «التعلق بالله وبمحبوباته». Оцу АллахӀ Делах хьо тасавелла хилар ду хьуна, и Дела везарца. Оцу АллахӀ Далла дезаш хила долуш долчу хӀуманах хьо тасавелла хилар ду хьуна. КхоалгӀаниг: «مداومة الذكر والاستغفار في كل الأوقات وعلى جميع الأحوال». Массо а хьолехь, массо а замангахь АллахӀ Дела хьо хьехош хилар, и АллахӀ Дела хьо вицвеш ца хилар, оцу АллахӀ Деле даимана: «Я АллахӀ, гечдехьа суна. Хьан гӀийла лай ву-кх со. Я АллахӀ, хьайн къинхетам бехьа соьх, къинхетаме ву-кх хьо бохуш. Я АллахӀ Дела, хьайн къинхетамах ма ваккхахьара со бохуш, оцу АллахӀ Дела хьалха хьесталуш хьайн гечдар доьхуш, хьо даимана хилар ду хьуна. الخوف, доьалгӀаниг, من عدم قبول الأعمال الصالحة, ахь цхьа дика болх бина ахь, и дика болх бинчу хенахь, и АллахӀ Дала хьайгара къобал ца бан кхоьруш хьо хилар ду хьуна. Дала къобал йийр яц те, хьан Ӏамал йинчул тӀаьхьа а, тӀаккха АллахӀ Деле доьхуш ву-кх, я АллахӀ Дела, хьайн дуьхьа ехьара, къобал дахьара хьара соьгара бохуш, иштта хьо хилар ду хьуна. ПхоьалгӀаниг, خشية الله في السر والعلن, хьо нахана гуш волчу хенахь, хьо нахана гуш воцчу цхьатерра АллахӀ Дела хьо кхоьруш хилар ду хьуна. ЙолхалгӀаниг, تعظيم أوامر الله ونواهيه, Дала хӀара де боху хьуна хьоьга аьллачу хенахь, и Делан омра хьуна тӀех деза хетар, и Делан омра хьуна сийлахь хетар ду хьуна. Дала ма боху хӀара аьлла. Дала хӀара ма де аьлла, хӀара хьарам дина хила долуш долу хӀума, иза хьуна тӀех доккха хетар ду хьуна, хӀунда аьлча, ва хӀара муха дийр ду ас, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьарам дина хилча аьлла, и Делан омраш, и Делан нахьнаш, уьш хьуна тӀех сийлахь, тӀех дезий, тӀех доккхо хетар ду хьуна боху. Хьовсал хӀинца тӀаккха, бусалба вежарий, вай хьал эцу хӀуманца дӀанисдиний те вай? Дела реза волчу хьолехь дӀанисделлий те вай аьлча, валлахӀи, ойла дуьйладелча, ма хьал нисдан дезаш хьал ду вайгахь, вай дегӀахь, вай догӀмашкахь, вай леларехь, вай дахарехь ма нисдан дезаш, ма дукха белхаш ду вай. Ма нехан сакхталла шуьйцуш, нехан сий тӀе кхедаш, Ӏан хан яц вай, бусалба вежарий. ХӀоранна шен дегӀан хьал нисдан дезаш, хӀора цамгарца ву-кх вай. Дела реза волу цамгарш ю вайгахь, бусалба вежарий. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дегнаш ша реза воккху массо а цамгаршех цӀандойла вай, бусалба вежарий. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу лайшех дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала жоьжахатенах кӀелхьардохийла вай, ялсаманин охӀланах дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и ялсамане яккха гӀерташ, къахьегначарах дойла вай. Оцу Къуръанах, суннатех тасаделлачарах дойла вай. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь дуккха фитнаш хир ду шуна, шена тӀехь дуккха тобанаш хир ю шуна. Варийлаш, шен суннатех тасадолаш, шен виъ сахьабичун суннатех тасадолаш, цкъа а галдовр дац шу. Нийса новкъахь чекхдевр ду шу боху, цундела, ай бусалба вежарий, вай декхар ду-кх Делан элчан суннатех дӀадахар. Сийлахьчу АллахӀ Дала и шен элчан суннатна тӀаьххье дӀадаха, цо вайн хьагайтина хила долуш весеташ дуьззина кхочушдан тавфикъ лойла вайн. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين.